All right, una welcome to BBC News Pidgin IG live session with Big Brother Naija housemates dem. Every Tuesday talk talk, we dey follow dem yarn housemates wey dem don evict. Every Tuesday we dey bring dem come meet una so that una go fit follow dem yarn, una go fit ask dem question, ask dem how the journey be for the house. E no easy o, una no lie o. Na we just dey watch for here, e no easy o to just stay for one place like that with people wey you no sabi before na. How many days? Ah, e no easy. But then we hail them, we salute their courage, we salute everything wey dem don dey do. And of course, we dey bring to una the Big Brother Naija housemates wey dem just evict. As una know na, na Ozo and Trikytee dey that list. Na dem chop the eviction lash wey comot from the Big Brother Naija house on Sunday. So we dey bring dem come meet una today so that una go fit ask dem questions. So as e be now, so make you drop your question. Feel about the eviction and where una no vote to reach. All right, we still una, we hail una Princess, we still una Ozo, Ozo. Hello. Emena. Hello, hello. Hello, we hail you from BBC News Pidgin. We hail you. How you dey? I do all right, I do all right. All right. Before we start, you go first hail this. Shey na Superiors? Wetin be that your? Wetin be their names so? Superiors. Superiors, that's what we call ourselves, yeah. Yes, all right. So that's what we're called. Yes, Superiors. So because this na BBC News Pidgin, now we know say at least you get some Pidgin for blood there now. So you go hail your Superiors first for Pidgin as we welcome you for this talk talk. Omo, to all the Superiors, I dey hail una. Words no fit say as I take love una. Wetin una don do for me to keep me for that house for 9 weeks, omo, nothing wey I fit talk go reach wetin una don do for me. So till I die or till I comot for this earth, I go dey very, very grateful to una. Una be the best. Thank you very much. All right, Superiors, una don hear am. Ozo dey hail una, say thank una, so una support am to the very last day wey him comot from the show. So Ozo, how you feel about your eviction? How the thing make you feel? Omo, I no feel any bad way or anything like that. Shey you get? 'Cause for my life, I dey feel say anything wey happen, say na God grace. Shey you get? So I feel say my life for that show suppose be say I go dey there for 9 weeks. Say I for like make I win, but as I no come win, as I come dey outside now, I know say na so e suppose dey, na so my story suppose dey for the show. Because one thing be say to even to enter the show no easy. So last last, you gats dey grateful say omo say you even enter the show at all at all. So as I come dey this side now, omo, I just dey appreciate, I dey grateful for everything, grateful for everything that people did for me, supported me throughout the time I was on the show. So man, last last, I no feel any bad way towards even any person, even people wey nominate me and everything. Say na so the show suppose dey. So I just dey enjoy everything now. Dey try achieve all the things wey I talk say I wan achieve for this life. All right, make we talk about, you know, you don get plans, even if everybody wey enter that show get plans, say I go spend 71 days at least, win the money. So wetin be the game plan wey you don put in place, say na wetin Ozo, na wetin you go do be this, wey go make, you know, people appreciate you, wey go make you stay for that long? You get any game plan before you enter the show and wetin? Omo, as I take talk am be say the seven guys wey sabi me well well for this life, if you ask them before I enter the show, say whether Ozo fit dey the show, all of them go tell you say no. Unto say the kind family wey I come out from na just education be the main thing. Shey you get? But as I come enter the show, before I enter the show, my family tell me say, omo, make I enter there with an open mind. And as I enter the show, I believe say, omo, make I just go here. Na reality TV show. They call am reality TV show for a reason. They no call am game plan. No be game wey we come play there. Shey you get? So as I dey enter there, I feel say, omo, na my reality wey I wan live for there. So everything wey happen na my personality. And person wey watch the show go understand say, omo, see the kind person wey this guy be. If you watch the show, you go know the kind person wey I be. You go know say, omo, my life dey revolve around family, humility, loyalty, friendship. Na things wey dey push me every single day for my life be that. So I no enter there with any game plan. I just say, make I enter there, live my life. Because I even reason all the other housemates wey dey there, wey come say, if you enter there with game plan, you come comot week 1 or week 2, you go reason say, omo, what if say I be myself, or what if say I use another game plan, I for dey longer. But if you dey there, come be your real self. As you take comot, like myself now, as I take comot now, I just dey reason say, omo, last last I don comot. So no need to feel bad. Say I dey there, I live my reality, I dey outside now. So you just guys dey grateful for everything wey you get. So you don see, since you comot, you don see the comments, how your fans and of course people no too really be the fans like that. Wetin people dey talk about Ozo, how you, you know, your wetin you do for the house? You don see comments, how you feel say, wetin you feel say people dey expect from you wey you no too deliver? Omo, I no dey feel say, omo, say anything dey any which way. Shey you understand? Because say last last, as I enter there, I know say people come dey talk say, omo, say I dey distracted and everything. But I come dey reason people say, how I go dey distracted, I go come win as I take win. Because as I dey the show, I been win head of house two times. I been win arena games. Betway trivia. Na me dey come dey call Oracle for there because na one I lose, I draw two. The rest, when they dey ask questions, sports related questions, na me they dey ask. I come dey kill the whole thing. So I come win. I even come win car on top am. Innoson come carry car, come drop for me. Omo, exactly. Gratitude to Innoson as well. I come win Pepsi, win VVIP trip. I dey go Dubai. I win Flutterwave. Oh, even money wey I win, sef, I never even count am. Na last last day wey they go call me, tell me say, omo, see money wey now we go share am. You don see am. So nothing like distraction dey there. Omo, say I get the opportunity, get the platform to get a once in a lifetime opportunity. So, omo, I just gats live am to the fullest with my reality, man. Na so the package dey. Make we talk a little about the distraction wey, of course, everybody don dey talk about, and of course, people wey we don tell say una drop question for Ozo wey dey show face for BBC News Pidgin IG Live today. Okay, make we even imagine say Big Brother just say, Ozo, we go give you this 85 million naira. No follow Nengi talk o. No follow. In fact, no look inside again. Wetin you go respond? Omo, you go carry this 5 million. You see, last last, even person wey be your friend know say wetin your life dey around. 'Cause me now, person like me, my life dey around sports development. Shey you get? And sports development no be something wey the name no be something wey I wan use put money for my pocket. Na wetin I wan use improve industry wey I know say suppose dey better pass wey e dey now for Africa. So even she herself go reason me say, omo guy, you gats collect that 85 million o. You gats use am because last last this life, as long as say you dey do something wey you really really enjoy, she go tell me say, oh, do am, carry the 85 million, improve everything. If something come happen between me and you as the time dey go on, fine, shey you get? But you gats carry the 85 million, man, because many people's lives are hampered. And myself, from experience, I know how much I really wanted to work in the sports industry, but I couldn't get a look in because of the current situation and how things are. So if I get that opportunity, why shouldn't I take it to improve an industry I know that is ailing at the moment? All right. So for people wey just dey join us now, wetin you dey try talk be say if you get chance to choose 85 million naira and make you no follow Nengi talk again or make you no follow am again, you go choose the money. I go choose the money. Even, you know say, if, as they talk am say make you no follow am again, we know say that one, say last last, you and person no fit be friend for this life. Then points go reach, you and the person no go talk again. Unless say na just film una dey act. Shey you get? So even she herself go reason me say, omo, na the 85 million. So you gats carry 85 million, improve industry, something wey go benefit millions and millions of people as time goes on. All right, make I ask you about, you know, the day wey they call your name, say Ozo, they don evict you from the show. E come be like say the first thing wey run through your mind na to kiss Nengi. So wetin dey go on in your, as in wetin dey go on through your mind wey you think say that na the next thing, at least before you comot from the house? At that moment, wetin dey go through your mind at that moment wey make you wan kiss Nengi? For me, last since as I know say I dey comot for the show, my mind just dey around say, omo, the journey don end. But wetin come give me some kind comfort pass be say na my head roll, Dorathy come dey back. Shey you get? And me and Dorathy dey cool for the whole time wey I dey that house. So the pain no dey there, no dey like that too much. I come say, omo, last last, omo, Dora dey. My just, my dey comot. So anything wey happen between me and Nengi, omo, e happen. So we just, That moment go dey very emotional for any person. If na person wey you don dey around for, like, you and the person dey for 9 weeks, nobody go dey that situation, no go dey emotional and all that. So, omo, I just say na so the situation just take play out. All right, you know, some people for outside, they don't. I don't know if you dey familiar with Nollywood actor Tony Umes. They don compare you with Tony Umes. How you go respond or react to that? Oh, see, for this life, every person get their own perception. Shey you get? And me, as I dey now, my life dey revolve around wetin I wan achieve for my life now. Shey you get? The sports thing, entertainment, fashion. That's where my life is headed towards now. So now I'm on the outside. That's just what I want to achieve, you know. And if people have their own various perceptions about me, it's like it is what it is, you know. I can't tell. It's just like say as you dey now, person go come see you, call you another person name. You answer what you answer to. So to me, I'm an adult, so I'm going to answer to what I answer to. So things like that no fit deter me or make me feel any type of way, man. Because people are open to their own opinion. So in life, you need to learn. You need to understand that. I always say, don't let the winning get to your head. Don't let vile things people say or the losses get to your heart. You strike a balance, you keep it moving. So you answer to what you answer to. So just, I can't let something like that get to me at all, no. All right. Make we talk about, I been see one of your interviews when you talk say if to say you win the money, you wan use am develop FIFA or something. I know wetin be your plans, wetin you been dey plan to use the money do before? Omo, I no talk say I go use am develop FIFA. Omo, I talk say I go use am try. Oh, so na sports development. So sports development dey mainly around talent identification, talent development, and sports education. Because as we dey for Africa now, sports education no dey, e never too dey like that. Shey you understand? So you get plenty people like me wey study other management courses wey dey run all the federations and things like that. But imagine say you get person wey study 4-year course for, like, sports finance or football finance, for example. Make I use football wey be the main sport for Naija. Find person wey study football finance for 4 years. The person fit even wan come do master's degree. You come carry that person, come put am for federation level. That person already don study all the things wey need to make sure say the industry or the federation dey work wella. So if the person come dey work like that, the person no dey learn on the job. But if you carry person now wey study different degree, put am for that position, that person fit do the job well o, but him go dey learn on the job. So last last, for a healthier industry, you need to have people that are educated more. For a healthier industry, you need to have people that are focused on talent identification. In football, when you have to scout players, there's something called a four-corner module. I don't know if we use it here or if it's relevant here at all. You need to have an academy performance plan. I don't know if it's relevant here at all. You need to have a macro, meso, micro cycle that you have to use to try and improve football. Talk am for Pidgin so that we go fit understand am well. Omo, everything, all of them, na English no dey too much, eh? Omo, na all of them na for Pidgin, na the same thing they call am. They call am meso, micro, macro cycle. All of them na still the same thing for Pidgin. But last last, we say if you fit do all these things, you go improve the thing, because no be every person suppose do 9-to-5 job. No be every person suppose go school. Plenty people get talent. When I dey secondary school, they get one guy. Na my guy till now. Every time if I see the guy wey the guy go office, my heart dey pain me, because this boy na one of the fastest human beings wey I don see for my life. This boy dey play football bad, but now the boy, he dey sit behind desk. But the talent wey that boy get, that boy no get any business to dey sit behind desk. So na to help create opportunities for people like that wey suppose dey sports industry. Na wetin my life dey around. Plus the whole entertainment and fashion thing. Everybody see me for house wey I dey wear all those my short shorts plus do-rag, all those kind things. Na to still freestyle all those things, make sure say people still dey comfortable, they feel fresh for wetin they dey wear, plus entertainment and all that. All right. Before we begin take questions wey, you know, some of your fans and people wey dey watch this IG live don drop for here, make I take up from that, your sport development. Wetin you feel say be the problem for, you know, for sports, especially for local sports, for this country? Wetin you go like to change if you get the opportunity? For my Betway Make a Difference debate wey me and Lekan do, They come tell us say for the 2009 sports restructural document wey they give, 61% of sports stakeholders no sabi say that document exists. 61%. Really? So how exactly? So how you dey do restructure? Where people wey go do the restructuring no dey involved when you dey make the kind document, you no go go anywhere now. Shey you get? So our problem na say we no get consistency, we no get continuity, we no get structure. So until, imagine say you build house, you no get house, no get foundation. That house go, e go stay, but e go fall. E go stay, e go fall. E go stay, e go fall. So na wetin na the situation wey we dey now. So we gats bring structure, and any person wey never see that me and Laycon debate, make the person go watch am. You go see say we give some kind senses. They get some other things wey we suppose give, things like Gantt chart, smart targets, all those kind things wey we for use define things better. Shey you get? But that one na things wey we, yeah, but we no do am that day. But if you look am, you go understand say omo na structural problem na wetin we get now, and na the aim na to improve that structural situation. All right, make we see people wey dey hail you. Miss Lusanda say we love you from South Africa. And, Oh, thank you, thank you very much. Nice Patra say I miss you so much, Ozo. I hail, oh, I hail. Say, Ozo, you no disappoint us, so the superior. All right, all the superiors, they be the best. How you come about that name, sef? Omo, I tell you, say as I comot for house, plenty things wey I dey see. I just dey thank every person wey dey work as I dey the house. Omo, even the superiors, omo, na them, oh, na them. Me, I no do anything. I just dey house. I just dey house. Dey live life. Na im people dey. Many people just. Omo, last I see for this life, any person wey tell you say they be self-made man, that person na very selfish human being, because no man for this world dey self-made, because plenty people dey behind the scenes wey dey push you, wey dey make sure. So even person wey shift for you for bus, make you sit down, that person help you. No, nobody for this life be self-made man. So omo, me, I go dey grateful to the day wey I comot this earth. Say wetin these people don do for me, wetin these fans don do for me, wetin superiors don do for me, family, friends. Omo, I no fit, words no fit compare, I swear. All right. We see people wey dey say, "We love you, my sheep." Well, also, you know, people dey hail you. And one person dey ask if you dey plan continue to dey chase your love, whatever it is wey you dey chase for Nengi. Say you dey plan continue to still dey chase Nengi for relationship. Omo, as I dey outside now, Nengi dey inside. Me, I dey root for am make she win. Shey you get? And as I dey outside now, my aim now na to start to dey chase all those kind dreams. Why I been raising you now? Sports, entertainment, fashion. So my aim now na to dey chase all those kind things. Whenever everything end, we go see, time go tell. But right now, as my mind dey, omo, na to focus on those things, my sister. Na there my mind dey now. Also say nothing Nengi for now. Oh, say na wetin you wan chase now, na im dream wey dey Oh no, omo, no, no twist am o. I talk say as she comot Sunday, no, Sunday still dey come. So no twist am. You know say make they no go write say Ozo says no. Make they write everything wey Ozo talk now. So make am clear. So make am dey clear. You still dey plan pursue relationship with Nengi if she comot from the house? I talk say make they write wetin Ozo talk. Ozo talk say now Ozo gats do the things wey he dey promise say he wan do when he dey house. But say as say time go tell, say when Nengi comot. Okay. So Ozo say time go tell when Nengi comot. All right, una wey still dey look for that, look up to that relationship or whatever it is. All right, we still dey take comments. Ozone to the world. Ozo, we love you from Tanzania. This one are from Beja. Ozo Superior, we love you. We love you. Make we talk a little about the nomination process wey put you, Trikytee, Dorathy, and Laycon up for eviction. Because I notice say when una dey comot from the house, Ebuka bin ask una say wetin you feel about wetin Neo and V do, but and una no really answer that question. After you realize say na Neo, you know, na Neo dey safe for your team, and then V dey safe for the other team. You feel say dem two play una? Oh, if any person wey watch the clip, I don't even reason reason Neo and Dora. Say omo, say Neo, na you go dey safe for that side. Say last last, if we free V for this side, omo na two of una go dey, na two of una go dey safe. But any person wey watch me for that show go know say last thing wey I go do na to impose my will on top people. I gats be the Big Brother tell us say na teamwork. So I gats stick to the whole team situation. So as Neo and Dora get one name, so na 2 to 1. So me, I get different name. Both of them come get different names. So you guys go with two big pass one now. So I no fit come that point, come dey talk say, because they get one time wey they come talk say, oh yeah, see make I write who I want or make I write who I want. But last last, you guys go with the name wey your teammates, because two people get, me I carry one. So na so we take go with the name. But if na say I dey feel any type of way, as I talk for the beginning, say this thing I no fit feel any type of way. Say na so my story suppose dey. Na so my story suppose dey. So omo, if na anything, I dey very grateful to every person wey keep me for there. The Superiors, omo, I no fit thank them pass. DSTV, GoTV, MultiChoice. Omo, na them give me this platform. Shey you get? If you ask me this time last year whether I go dey talk to BBC News Pidgin, na for dem tell me say comot for this place, that kind of situation. But na dem dey give me this platform to be able to become a positive pillar in the society. And I feel like that's one thing people almost forget that you're able to become a positive pillar in society. People think it's all about social media numbers and becoming a celebrity, but they forget that you owe it now to your society to become a positive person. And for me, that's what I really, really want to achieve, and that's what I'm going to take out from this whole experience. All right, before we come to your fashion, your fashion statement for the house. You get one question wey one of your fans been ask before you join us. He talk say, I don't know wetin he see, say you and Dorathy say una still be friends. I don't know why that person asked that question, but e be like say he wan answer. Oh, see, for this life, as I take talk am say nothing wey happen for that house. Nobody wey dey that house go comot say Ozo do me bad thing. I feel say as I dey that house, I treat every person as fairly as I fit. So I be one person wey be say I believe in fairness, you know. And with Dorathy, Dorathy get my loyalty. Shey you get? Whether you dey receive am back in return, na very different situation. But for me, as I take talk on stage that day, be say as I know say na my head roll, she still come dey there. Me, I dey happy for am. So na my friend she be. So I no go wan change anything for that side. All right. So Ozo and the shots, Ozo and the shots, shots, shots everywhere. Maybe out of 10 days, Ozo fit just wear trouser, the one wey dey reach down one thing. Wetin dey inspire that your fashion thing, your fashion statement wey be say na shorts, shorts? Oh, na during the period wey I dey do my masters, weather dey hot and all those kind things. So as the weather dey hot, omo, I come dey wear shorts, come fall in love with say, omo, say to wear shorts, air just like you go just dey, you go feel very free now. So you know say weather no go dey too hot for me for that side. So, and if you notice say the style be say one leg, the left leg gats dey higher than the right leg. So na so the style take start. Na I just begin dey rock the thing like that. I come rock am go. But as I enter Big Brother house, omo, cold wan kill me for the first few days. But you know say as time dey, as human beings now, you go adapt. Na wetin human beings, na wetin we be. Yeah. So as I adapt, omo, I just dey freestyle the shots, dey waka, dey go. All right, for people wey still dey watch the show, because most comments wey dem just dey drop for here, Nengi miss you o. Please don't leave Nengi o. Nengi miss you. Na I just dey see for here. So, okay, make I take some other comments. Tina, I say Nengi miss you. Okay, Ozo don hear o. I hope you dey hear them so. Oh, I dey hear am definitely. All right, without a doubt. Make you see the people wey dey shout out. Big Jenny say love you, King Ozo. Thank you, thank you very much. In reality show wey dem dey call Bachelor. I no understand wetin you mean o. But na idea dem dey give you so. So make you consider. Yeah, make you consider. So apart from the sport thing, wetin be your plans? Wetin be the plans now wey you dey, wetin you dey think about say you want to, apart from sports wey you don already talk about? No, but apart from sports, wetin people no dey understand most time be say Unto say the discrepancy between sports and entertainment no big like that. Shey you get? Sports and entertainment dey intertwined. So my own stuff na say, omo, anything wey dey entertainment, omo, I dey there too. Anything wey dey fashion, omo, we just dey talk about shorts now. So the other two things go be anything between entertainment and sports. Omo, I dey there. All right. Okay, so who you dey root for? For now, we get the top five. Who you see dey win that prize, or the people wey be first runner up, second runner up? Omo, person wey I dey root for na Nengi. That one, omo, me, I dey root for am. That one na real, real, realest, realest. I dey root for am. But I know say as you come to who I think say go win. Who you think say win? At least you don see the outside, you don see the inside. You don comot see wetin happen. As I comot see Laycon numbers, if you add Dora, me, Trikytee number, we no reach Laycon that day. Shey you understand? So, but I feel say if Laycon win am, I just carry am, chuck am down, say, omo, na grace. So na im time to win am. So if Laycon win am, omo, nothing do am. Na grace, omo, na im time to win am. Same way I talk say, oh, na me, my story be say I gats dey there for 9 weeks. So if Laycon win am, omo, na so im story suppose dey. All right. Before we allow you go, make we take some other. Okay. Uhawi say people don already dey dress like you. This your kaftan is love struck. You put love struck there, correct? Oh, thank you, thank you very much. Isha so say, Ozo the correct crush, love from Ghana. Oh, thank you, thank you. Okay, I think this person gets something to say again. Mahood say, Nengi honestly do love you. Say no let the negativity outside change your feelings for Nengi. Thank you. All right. Yeah, this person said Dora tell Biggie say she for nominates you. Oh, so she's not well. You don already talk about your relationship with Dorothy and how una two be friends. So also, thank you so much say you join us today, and we wish you all the best too as you journey for this life. So, all right, thank you, thank you very much, omo. I don dey watch BBC since I be small pikin. So to have an opportunity to be here, for me, it's more than a dream come true, and that's why I say people, you can never understate the experience being on the show gives you, and having fans that'll propel you to where you are now and to where I am now. Talking from my own experience, and I'm always going to be grateful. Words will never explain how I feel, and I just want to say thank you, thank you to all of you, and may God bless all of you as well. All right, we hail you, and a pleasure say you join us today. So we thank una wey don join us now to speak with us. So, and thank you to everyone that came through. Trikytee dey come join us too. So make una stay tuned. Thank you.